Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai nduikeu zie 30 tingkum kum 2023, kam mai chu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai pau lia gai de ra de lei. Zai Zeme News karchibe rasam Zeme mangka ze ningnui haimena ze nai nsangne pi gai bam ra kiam gai de lei. North East Assam State Dima Hasao District North Cachar Hills Autonomous Council, NCHAC gu makum tingkum kum 2024 keriekeu zie 8 mai ge election bam rabe hanggene 7 Laisong constituency ge BJP gu ticket ngau kakedaibe peu Shri Podaming Riame EM ze chunage kelo kelo ge ze campaign ze pa ze du tat che lamui lei ze kacheu de lei. Zai 7 Laisong constituency ge BJP gu ticket ngau kakedaibe kia zai BJP gu ticket tei lu ze bambe peu Shri Podaming Riame ze nzimai tingnaimikpui ge Tungzi Punggu ge ze campaign ze tew gai kakedai de lei ze kacheu de lei. Zai chunage election hanggene campaign ze tatbe ting ge BJP partyme sumak zai independent lam gene ntarame sumak zai INC, Indian National Congress lam gene sumak ge nangnui taige information bam zai nangnui campaign tew gai nibe zai nangnui taige ziemmename hangdai ki lami chime ramme ze information bam lei dezai nane i a gu aibe contact number pei gaibe ge ze nangnui WhatsApp tew lu ze rang gai dau dui lei kacheube ze baudime du chitau gai de lei. Anui ram dei India kedei ge keraibe ting Navy sipai tew ze bamme mina hang tesetme du ze Qatar ge hetu rambe ki dilangbe ki Supreme Court ne India ram kedei ge keraibe ting Navy sipai tew ze bamme mina hang tesetme du ze nnumsia zai penui peireige mâ i makbe hanggene ning gai ze penui du ze kakchat ni ra hangge hetu rambe ki dilangbe ki gene order pei gaibe ze chunage chibe ze cancel tew dai ne lei ze kacheu de lei. Anui ram dei India kedei ge naikum tingkum kum 2023 ge Chandrayaan 3 mission launch tew gaibe ze success ngau zai kengambe ngau lube changge Chandrayaan kateleume ISRO gu chief tew ze bamme peu Somnath ne sa ze, anui ram dei India kedeime tingkum kum 5 lungki ge satellite 50 sunu du kiebe launch tew gu lei ze kacheu de lei. Zai aize G20 satellite du ze launch tew zai chi teleu rabe ge mina kekieme nga gai leu ne i lei ze ISRO gu chief tewbe peu Somnath ne haimena ze kiam gai de lei ze kacheu lei. Anui ram dei India kedei ge state dilangbe Rajasthan state ge scholarship scam lam gene university sena zai chirun mak ze hedai Shikshan Sansthan du ze blacklist ge tew de lei ze kacheu de lei. Pelam zane penui ne scholarship du ze zai scholarship scam ze penui ne tewbibe ziegene penui gu university ramme ze blacklist ge tew ni de lei ze cheu zai penui ne aize scholarship scam tewbe lam ge zai scholarship penui ne scam tew gaibe gu kachak rangkâng ze penui peipat dai sing ra ge nang gu lei ze kacheu de lei. Anui ram dei India kedei ge Modi governmentme wang kakedaibe tingkum kum 2024 kum ge petrol benai diesel li hung kakesang zai ntua kesangbe ziegene peli ze tew nsin ra hangge chunage mata ze tew tat che lamui lei ze cheu zai makum tingkum kum 2024 kum ge petrol benai diesel li ge kangkereu riagum bane nsin ra ge nnum gai lei ze kacheu de lei. Zai chuna ting ge Thailand kedei zai Thailand country ge ze tingsia kesang zai tingrui nchi kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai Thailand ge chunage tingsia zai tingrui nchi kakesangbe gene zimai tingnaimikpui ge mina hangserukme penui keringbe ze ga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai Thailand ge tingrui nchi kakesangbe ze state mengeu ge ze tingrui nchi kesang lei ze cheu zai tingrui ka'nchibe ziegene hedui nai kau gum ze chunage chi state mengeu ge ze mina chang riaksena riagumme hereu ze lamui lei ze kacheu de lei. Tingsia zai tingrui kanduabe ziegene. Zai anui ram dei India kedei ge chunage coronavirus herarit ze tat tibe tingkum kum 2020 ge gum ze ran kesang ze pat ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Zai chunage coronavirus herarit ze sau mak le sui ze tingnai mipui kepat ze herarit ze zai ziemmename ze labe ze kibibi zai ze aize herarit ze ran beibe ze lamui lei ze kacheu de lei. Chunage anui ram dei India kedei ge coronavirus herarit ne nzimai tingnai mipui ge kunta 24 lungki gene herarit kachibe corona gene nimpat kedaibe mina 702me dage nimpat dai lei ze cheu zai nzimai kunta 24 lungki gene mina hangserukme penui keringbe je ga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chunage anui ram dei India kedei ge coronavirus herarit gu active case ze 4097 lamui lei ze kacheu de lei. Zai coronavirus herarit ne chunage ranbe lui zai tingnai mipui zai kunta 24 lungki ge chuna coronavirus herarit patpe lui gene pat ze bam lei dezai nane anui pa tingkum karchibe New Year kateleube mai ge du heruage wang gu lei zai ne du pehî peluansangne mask tu ze tei tatew zai anui ziemmena kekiebe pung ramme gane tat mak leu ne yi lei ze kacheu de lei. Zai chuna coronavirus herarit labe nui ne la zai kiebe lui ne ki tat ze bam lei dezai nane tat tibe tingkum kum 2020 kum ge lockdown kaibe kau gum ze makum tingkum kum 2024 kum ge du lockdown ze kaidau dui lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene herarit dage anui nggi ngam ra hangge makang tebeitew kanruibe luage du zai chunage Dima Hasao District NCHAC election ramme bambe ge ziemmena kekieme wang kaherobe pung ramme ge wang gu lei zai ne du mask tu ze tei tatew leu ne yi lei kacheube ze Zeme mangka gene chitau gai kakedai de lei. Indiaram kedei gu capital Delhi NCR ge chunage hegei kesang zai chiren mak ze kuara fog ramme ze du ki kesang ze chunage gari ramme tanrui hereu ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chige gari ramme tanrui hereu ze bambe runne mak ze nzimai tingnai mipui ge Delhi NCR ge ze flight ramme ze du 134 du ze mpat ri ze mpat gai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane kemo ramme gum ze du ki kesangbe ziegene zai chiren mak ze Uttar Pradesh state ge du chigumbe kemo ramme gumbe zai fog ramme ki kesangbe ziegene district mengeu gane chutti du pei zai chiren mak Lucknow gane flight kechum du du cancel ze tew ra nang di de lei ze kacheu de lei. Pelam zane kemo gumbe kiebe ge neinim ramme lang gai se du mangga kakleube zai chiren mak ze accident kedibe ramme zai gari heneinim ramme crash tewbe ramme pat chibe ziegene chigum ramme ze pi gai lu ze neinim ramme du du lang zai chiren mak ze gari kekiebe ramme cancel ze du tew tuan di de lei ze kacheu lei. Namai nduikeu zi 30 tingkum kum 2023 kam mai chu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne Zeme mangka news tu ze pi gai zai ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Zai subscribe tew gai mak ze bamme leine ze subscribe du tew kam gai ra hangge kiam gai de lei. Baudime du kelum de lei.